funktioniert, alles war top. Aber leider ist mein Diff kaputt gegangen. Beim ersten Start, den ich so machen wollte, halt, ja, hat es halt Diff zerrissen. See, what you don't understand is this. We're all being tested. And that road to success is a bumpy ass fucking road. Has fucking potholes, nails, detours and shit. Yeah. A lot of you are gonna die with a nicely preserved body. No plates, no bad knees, no bruises, no scars. Aber Michi, pass auf mit deinem Kopf. 14, come on. 15, shut that muscle down. 16, come on. Get it. 17. They don't know me, son. Get it. 18. They don't know me, son. Get it. 19. They don't know me, son. Yeah. 20, you got some more. 21. Yeah, get it again. So, servus Leute, zum hoffentlich letzten Video aus dieser Garage. Ich hoffe, dass ich die nächsten Videos so ein bisschen von dem Umfeld und von der Location anders gestalten kann. Das Auto steht draußen, fertig. Wie ihr vielleicht schon sehen könnt, drehe ich das Video gerade, nachdem ich aus Polen wieder zurückgekommen bin. Dann würde ich mal sagen, gehen wir raus und ich zeige euch so ein bisschen das Auto, was sich alles verändert hat. Let's go! Wir waren vor 2 Wochen mit dem Auto in Polen und so wie das jetzt dasteht mit dem Setup, war das Auto in den Top 16. Was mich wirklich stolz macht. Mich freut es sehr, dass das Auto in die Top 16 gekommen ist, weil es halt jetzt so den Vorstellungen entspricht, die ich immer hatte. Und ich finde es halt cool, dass die Leute das halt dann eben anerkennen und ja, hat mich auf jeden Fall sehr gefreut und auch alle anderen von uns, also von Lownetics. Vince sein Auto, also der GT3, der weiße mit den BBS-Rädern und Matt sein Skyline waren auch in den Top 16. Ja, es war sehr geil, war echt ein geiles Wochenende. Und ja, was es noch für eine lustige Geschichte gibt, da werde ich auch ein paar Sachen mit reinschneiden. Ja, wir waren am ersten Abend, als wir das Auto, am zweiten Abend, als wir angekommen sind, also am Donnerstagabend, glaube ich, waren wir so ein bisschen unterwegs in der Stadt und auf der Autobahn und so weiter. Und ich wollte natürlich testen, ob die Kupplung und alles mit der Spur und alles, was ich sonst so verbaut habe, mit den Querlenkerbuchsen und so weiter, ob alles funktioniert. Hat alles tadellos funktioniert, die Bremse hat funktioniert, alles war top. Aber leider ist mein Diff kaputt gegangen. Beim ersten Start, den ich so machen wollte, halt, ja, hat es halt Diff zerrissen. Ich mache mal so ein bisschen paar Sachen, die ich auf meinem Handy hatte, so ein paar Fotos und vielleicht auch aus dem Lownetics Video so ein paar Szenen raus, dass ihr euch vorstellen könnt, wie wir das alles gemanagt haben, um das Auto so wieder aufs Treffen zu bringen, weil so ein Diffwechsel ohne Werkstatt und nur so Werkzeug, was man halt eben so mitnimmt, war halt echt nicht einfach, aber da möchte ich nochmal auf jeden Fall Danke sagen an alle, die mitgeholfen haben. Es war echt geil, es war wirklich cool zu sehen, dass es Leute gibt, die einfach alles stehen und liegen lassen und ja, 3 Tage dann halt mithelfen, das Auto zu reparieren. Danke nochmal an Stefan von Rhein-Neckar Motorsport, der mir ein gebrauchtes 7er Diff noch schnell zusammengesucht hat aus seinen Teilen, die er noch so übrig hatte. Und danke an den Oliver, der mir das Diff sozusagen aus Österreich nach Polen gebracht hat. Ohne euch wäre das Auto niemals aufs Treffen gekommen und hätte wahrscheinlich auch niemals in die Top 16 geschafft. Ja.
Da will ich auf jeden Fall nochmal vielen Dank sagen. Ja, ich glaube, das war's jetzt erstmal mit den Garagenvideos. Ich hoffe, dass ich demnächst mal jetzt auf die Rennstrecke fahren kann mit dem Auto und es auch wirklich mal ausfahren kann und testen kann, wie alles funktioniert. Ob alles so funktioniert, wie ich mir das vorgestellt habe. Und zum Abschluss könnt ihr euch anschauen, wie ich das alles verbaut habe. Und ja, bis zum nächsten Mal. So, ich war jetzt endlich beim Lackierer. Der hat endlich fast alle Teile lackiert, die noch zu lackieren waren. Was noch fehlt, ist die Frontlippe. Sonst ist eigentlich alles da, so wie ich es vorhin gerade auch schon erzählt habe. Und ich habe es mal kurz alles hingelegt, weil heute geht es eigentlich nur um die Optik und nicht um die Technik. Also natürlich so ein bisschen schon mit der Bremsanlage, aber schaut euch das mal an. Wie geil. Alles schön in Wagenfarbe. Es kommt dann jetzt heute alles an den Evo dran. Wie schon vielleicht der eine oder andere hier oben gesehen hat und erkannt hat, habe ich einen Evo 6 Flügel. Ist eigentlich haram, aber egal. Den 7, 8er, 9er Modellen. Also eigentlich ist es sehr üblich, dass man auf den 7er den 9er Flügel halt montiert. Und ja, ich mache halt den Step zurück. Bei mir kommt dann eben der 6er Flügel drauf. Worauf ich mich eigentlich am meisten freue. Ja, kurz zu den Teilen. Heckklappe wie die Originale, auch schon gecleant, wie zu sehen. Felgen Advan RG2. Dann habe ich noch von Girodisc neue Bremsscheiben für vorne und die Original Brembo Bremse einmal frisch gepulvert und Dichtungen und Manschetten auch neu gemacht. Die Schweller sind eigentlich aus Carbon, aber hier natürlich auch in Wagenfarbe. Würden auch bestimmt viele sagen haram, aber bei uns, beziehungsweise bei mir, ist das egal. Da zählt eher die Optik, dass man es halt sehen soll und nicht, dass es so ein bisschen untergeht. Oder dass man halt irgendwie flext, dass man hier Kohle ins Auto reingebuttert hat, weil man jetzt irgendwie Carbon ans Auto dran baut. Oder halt, ja, ich weiß, viele machen es bestimmt so wegen der Motorsportoptik, weil es halt im Motorsport eher üblich ist, so alles auf Leichtbau zu machen und die Sachen dann halt in Carbon zu verbauen. Aber ja, ich mag halt, wenn alles so schön in Wagenfarbe ist. Ja, jetzt fange ich mal mit den Schwellern an, weil das wird so fürs Erste das Einfachste sein. Danach würde ich die Heckklappe, die Originale, wegbauen. Es wird ein bisschen tricky alleine, aber das werde ich schon irgendwie hinkriegen. Und ja, dann nach und nach alles montieren. Let's go! Yo, son of Malcolm, the mind of Martin, the heart of Huey P. Shoot up a crack a eulogy, gunpowder on my Louis V. Got questions with no answers, like, is life just a lucid dream? It's harder to do right besides this rapping, I'm in tune with schemes. My dope on the spoon, the stamp on the package was new regime. Put it in the wax paper, wrapping it straight to the fiends. Tarot read, you drew the deaf and the magician. After this, a different chapter. I draw a gun that's bigger to clap yourself, Lord and Master. Don't adore the Lord, free all the trappers. Got caught with the raw on the door, the lag truck. Never had much before, my only thoughts would stack up. You either be the one making the punch or shooting smack up. Can't rely on niggas done, keep your gun for backup. Squeeze the trigger till your finger numb and don't get clapped up. Vital survival shit, feel a high when my rival hit. Look the judge in the eye and lie my hand on the Bible hey shit. Yo, Dip got killed, Munch got killed, Pete got killed, Casablanca sealed. We ain't even healed before some more blood spilled. Mom's lost 2 sons in a year. I don't wanna know how that shit feel. Eastside shit real. Now let's shoot dope heads, clutching my blick still. I'm godly, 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 godly. It was either me or him, Allah, I'm sorry, Allah, I'm sorry.
before, when you're unknown and you're struggling, every day is an unknown X factor. You don't know where you're going. Right. Peace, fly God. Here we go again. I be wondering why it be taking so long for people to catch up. And I think what it is that they small tomatoes, so they can't catch up. You heard? So it ain't too late to be great. All you gotta do is adopt the understanding that a great mind is able to recognize great things. Maybe these niggas' minds ain't great. You heard? I don't know. But it ain't for me to know. I wasn't born to try to figure out what somebody else don't know. Promise you. So, here we are again. I'm still wondering where in the fuck is this? Where y'all getting this shit from, man? What is this, some old kind of hip-hop wizardry? You a legend. Word is bond. And I just want to say, when people doing good, you supposed to tell them. For real. Anything else is uncivilized. Peace, fly God. Word is bond. I hope you enjoy. Peace and love. And peace, fly God is a legend. You a god, no Demi, no Aston Kutcher. My God, without Bruce Almighty or Bruce Willis, we die hard. Allah sent you here to be king of pride, God. As I look back
It's back-to-back 63s, we all had Uzis. Fellini highs over the face looking spooky. If you ever bought a 3 for 50, nigga, you know. Every got on apron, strapped the coke out of soupy. Neck full of vert pearls, looking all bougie. Greeted my fiends with assalamu alaikum. Mine was a basehead, could blame it on Reagan. What if I tell you drug dealers God's favorite? 300 for the plate and didn't taste it. You ever left a tissue big, you fucked the waitress. I rock my doom dogs for red laces. I pray for my niggas with fed cases. Who that nigga in that big ass bracelet? Hey yo, looking like a Marcello model at the Guggenheim. Turn 3 to 8, that shit too divine. With chrome hawk goggles like I'm scuba diving. Ed Cecil look like the cool was flying. On the couch, I never knew my life would turn this great. Drunk so much chase, I threw up my poppy state. Anybody violate, I annihilate. I switched the band on the dick, you rock the time of day. I could've fucked your bitch, but I don't got the time of day. Tie everybody up, we gotta find a yay. Jamaican tank top, Jean-Paul Gaultier. A-hoes on the tech, fuck nigga, I don't play. 3 stoves in the kitchen, 2 in the basement. Who that nigga in that big ass bracelet? They wire the money now, they used to wire the room. We was cutting dog food out designer balloons. I was praying in the dirt, one day I bloom. Become Hove in a metal mask, I be Sean Doom. We live enormous, you die big or you die alone. Either way you die alone, my shooter Pat Mahomes. A bullet thrower, I was courtside watching Syracuse play Villanova. I flew here straight from a vineyard in Sonoma, talking cocaine around weed growers. Bitch, I just had dinner across the room from Oprah. My young boy jumped out in Giuseppe Cobras in the snow dumping. This shit is nothing. These pussy niggas bluffing. Every issue get aired out or cleared up. Chanel prayer rug, my bitch say I ain't there enough. I rolled up 20 bands, put it in her hair and told her wear it up. Told her put a bun up. You need to praise God and fear us. You should. If I ain't the illest, who dope then? I end them niggas with 2 shakes of a goat pen. I wrote this in the kitchen over the stove while the dope was spinning. They shot him through the door while he was opening it. Stole Jesus on the cross, screaming no forgiveness, no forgiveness. This is Louis Lowe for living. They said it's no way out, but Puff that y'all got the